Abra Provincial Hospital, bimmaba ti levelda. Dagiti PhilHealth member apektado. Live report manipud probinsya di Abra ni Bridget Mayor. George, maapektaran ti claims dagiti PhilHealth members a pasyente ti Abra Provincial Hospital gapu iti panagbaban ti level ti ospital. Manipod iti level 2, nagbalinlaingen a level 1 ti klasifikasyon ti Abra Provincial Hospital. Iti laksi da pimintas ti pasilidad ken dimuras ti serbisyo nga ipapaayda iti pasyente. Gapo daytoy iti assessment ti Department of Health. Akurang pay dagiti pasilidad ti ospital tapno agbalin a level 2. Ano pa dagiti dagdo mga list iti requirements nga dapat we will come up to tapno ag level 2 kami. Basar iti administrative order ti DOH iti July 2012, a reclassification of hospitals and health facilities. Amin nga ospital iti intero a Pilipinas ket mai-downgrade taado dagiti kasapulan a makumpleto. Ngem nangiyat nagda ti tallo atawen a moratorium kadagiti agdamang ospital agpatingga inton 2015. Ngem ti sitwasyon ti Abra Provincial Hospital gapo ta immakarda iti baro a building saan a renewal no diket di baro a license to operate ti inaplikaranda. Iso akaramandan iti naiyatnag nga administrative order. Idi kaputa initial, di evaluate dati licensing and regulations office ti DOH. Agfall di jay baro nga administrative order nga impaulog ti DOH nga may panggap ti new classification of hospitals and other health facilities nationwide. Iso nga nagtenag nga level 1. Dakkel ti epekto kadagiti pasyente ti panaka-downgrade iti ospital. San nga minen abayadan ti PhilHealth dagiti major operation ti pasyente a miyembro. 201 RBU o na dayi relative value unit na yung kadagsan ti sakit na yun na-operan. No 201 above haan nga compensable ti ang mabayadan ti PhilHealth no JAPS sa ipan naka level 1 na yun. Kasi automatic ma'am niya titid da kanya nga lisensya iso ti level mat nga pakaibatugan da iti PhilHealth accreditation. Saan pa'y nga ammo ti daduma a pasyente ti epekto daytoy kadakwada. Kuna ti PhilHealth, dagiti pasyente ti mangbaklay ti amin na gastos no maoperaanda iti Abra Provincial Hospital. Awan, baka anda iti anak ko ang dakwada. Iti agdama, dolaingen ti level 2 hospital iti probinsya ti Abra. George, iti mununan nga addang ti Abra Provincial Hospital ken kastamet ti Abra Provincial Government ket nagrequest da iti Department of Health ti consideration tapnon ti kastaket i-reconsider da paylaeng nga level 2 daytoy ospital tapnon saan nga marigatan dagiti pasyente. George? Apay di nga min nagaplikar da iti renewal handa nga nakita dito Bridget. Aman George, actually dito iti may saidi nga nagmimitingan dangem gaputa baro dito building da keta considered nga baro ngamin nga hospital no kwa dito aplikaran da nga permit to operate George. Digiti duwa nga level 2 hospital pa ita Abra ana digijay. Dagitoy ket private hospitals dagitoy George. May katlo kuma daytoy Abra Provincial Hospital isu nga rod nga almost 80 to 90% kanu ngamin dagiti pasyente ditoy Abra Provincial Hospital ket dagiti indigent residents isu nga kaya ti provincial government nga agtalinaed ko mga level 2 tapnon ti kastaket san nga marigatan dagiti pasyente George. Isu kumalang iti pakalag-anan da ditoy Abra Provincial Hospital ngem nagbalimen ta kaso ti sitwasyon. When nga rod George ngem dati idi sanda pay nga imakar ka dito baro nga building level 2 da talaga ta ti moratorium nga rod ket aging gana into no 2015 dayto iti panawen nga naitad kadakwada tapnon ti kasama kompleto dagiti i-require ti DOH tapnon ti kastaket agtalinaid da nga level 2 George. Okay, thank you very much Bridget Mayor manipud mismo iti probinsya ti Abra kabayatan na